Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Onse amene mukutimbera komanso mukutionera pa nthawi ino kuchokera ku madera osiyanasiyana, mpoto pakati kumwera komanso m'mayiko akunja amene matha kupanga follow ma programs ati pa podcast ake. Takulandirani pa nthawi ino pamene tikufuna tikambirane fundo zikulu zofunikira pamene dziko lathu lino likukonzekera chisankho chomwe chidzachitike pa 6 September chaka chino, pangosala miyezi yochepa yokha kuti tichitike chisankho kumeneko. Pali mitu ingapo yoti tikambirane, koma ndiyalandira alendo amene tinawo mu programu ino. Tili ndi Dr. Anthony Malunga amene wawo ndi development expert. Mchichewa kuti ndingati kuti yani wodziwa za chitukuko, dolo katswiri wodziwa za chitukuko. Komanso kumanzere kwangako ndili ndi olemekezeka aproducer anzanga apanelist anzanga, aproducer anzanga zambiri iwo ndi olemekezeka Noero Lipipa machafo kaona panga pa program osiyanasiyana. Nthawi ino tikati kukambirana mitu yosiyanasiyana. Mutu woyamba tifuna tione nkhani yomwe ili mkamwa pa nthawi imene tikukonzekera chisankho chimenechi, nkhani zachiwawa. Njaku kupezeka kuti kuli anyamata adzikwanji, nkhani ya zikwanji yachoka kwambiri kukambidwa pena paliponse kunyumba ya malamulo, ma social media, mawayilesimu ndi malo ena osiyanasiyana, malo azisangalalo. Anthu akukamba kwambiri za zikwanji zimene zikutuka pano pamene tikukonzekera chisankho. Anthu kumafunsa kuti tiolowera kuti. Nkhani yachiwiri tikambirananso zomwe zachitika masiku awiri atatu apitawo pa chisungune kuti ma political arrests, kuti anthu akumangidwa. Naonapo Gagata anamangidwa, pachitika zinthu zambirimbiri zomwe tikufuna mamulumuzanane pano kuti akambirane kuti kodi zinthu zimakhala choncho, kuti tikulowera kuti. Omalizira tikambirana kuti kodi chifukwa chani APM akuoneka kuti ndithu watenga malo pena paliponse, kuti amene akutenga boma basi pa 16 September pano, kuti zifukwa zake nziki. A development expert ona za chitukuko mupereka ndemanga yanu, ona kwalipipa muperekaso ndemanga yanu, tizikhati kukambirana kumaponyerana mpirawo. Tikulandireni nonse amene mundionera pano madera osiyanasiyana, madera kumidzi. Masiku ano social media pa Facebook ndi midzi momwe anthu akumakhala kuonera kusanja kuti dziko lathu ndithu kupita pasogolo, palibe amene abwere mbuyo, palibe amene anganamizidwe. Masiku ano pali sakumaona zinthu zimene zokhalira. Ndiyambe ndi Dr. Malunga wachokera all the way kuchokera kwatengano usanje kumene kubwera kuno kuti tikambirane pa nkhani imene kati zazikwanjezi. Munga inuyo development expert katswiri wa zachitukuko, kuti mukuona kuti nkhani zimene zizi kuzilekerera vuto likhala lotani ku dziko lathu lino la Malawi. Dr. Malunga. zikomo kwambiri, tithokoze alipenga choti matiyitana mu studio muno, komanso onapo zikomo kwambiri Lipipa imene tili imodzi. Ndizoonadi nkhani yokhudzana ndi ma-violence makamaka yogwiritsa ntchito zikwanji, yoyambirira tikhoza kumayiona kuti ndi nkhani imene ikutsutsana kaye ndi malamulo adayikiratu kuti zochitika ngati zimenezi sizigwirizana ndi umodzi wa anthu umene amakhalira. Nanji zikamachitikanso nthawi yoyandikira zisankho chonchi, ndiye kuti ma electoral laws ena ndi ena amene amayang'ana nkhani zimenezi amakhalanso akuphwanyidwa, chifukwa choti mukhala ngati mukutsekereza mwayi woti anthu atenge nawo mbali mu nkhani zopereka maganizo awo pandale, komanso kutenga nawo mbali mndale. Komanso mmene ndimaonera ndi kudziwira, timadziwa kuti nthawi zonse kukakhala zazikwanje ngati zimenezi pali magulu ena ake amene zimakhudza kwenikweni. Mwachitsanzo azimayi ena afuna kutenga nawo mbali mu nkhani za chisankho ndi ndale, kaya olumala kaya chinyamata kumene akaona zikwanje amakhala ndi jera. Sindingakayime ngati kansala, sindingakayime ngati shadow MP or MP,
chifukwa machitidwe amenewa sindingakwanitse kupanga nawo. Ndiye kuti tikukaniza mwina anthu ena ake woti akanatha kutumikira anthu waopseza chifukwa cha mchitidwe ngati umenewocha. Komanso maganizo anga ndikumatha kuona kuti zikwanjezi zikubweretsanso mpungwe kuti kodi mdziko muli security apparatus yoti tili ndi achitetezo bwinobwino, chifukwa choti apolisi mu ntchito yawo ndoyenera kuteteza Malawi ndi kupereka mwayi kwa wina aliyense kuti achite exercise ufulu wake makamaka kumbali ya demonstration ndi zina. Chifukwa chake ukamafuna ukapanga demo umakauza kuti tikufuna kupanga demo zodandaula zathu ndi izi, ndiye mutithandizire kuti tichite mwamtendere. Nde ena kukaniza zimenezo mpaka na civil servants kukhapidwa kuti musakachite protest ndi zachilendo, and zimenezo zikupereka puncture kapena kuti zikuchita expose kuti security apparatus yathu ili broken down. Umadabwa kuti kodi IG ali Malawi kuti aina zikudabwitsa chifukwa anthu amene wawa akanati kuti IG ali mu position unduna woona zimene zikulipo bwinobwino, sikuti bwenzi zikuchitika chifukwa choti accountability ndiye kuti palibe. I think ndiyambe choncho. Ena unapo zachitikapo zinthu zingapo pambowe ainake DPP amafuna kuonzekera kuti apange misonkhano yawo, anabwera pene pacha waphwanyira magalimoto ena watibula pene pacha. Taonapo nthawi inake apapita kapangisa msonkhano ku Mchinji panayi chidwa road block pena pake anthu kungobwera kuyika road block funa kusokoneza kumponera. Tinamva kuti ena anamenyedwapo pakati apo onabo Chihana kumponera kumwepo komanso kuliro kweso kangati panachitika zina zake Chihana ndikumponera kumponera. Ndiye anthu amafunsa kuti zinthu zake ndi kuti zikukhala bwanji. Ino ngati onapo mwamvapo kuti mwina ngati zapambowe sichakuti ena kana amangidwapo kuti mulandu wakuyenda mwakuti kapena amenana unachitika mpungwe pakati apo mwamvapo zonena kuti anthu aja atengedwa. Chimene chikuchitika ndi chani makamaka onapo ivi? Ndikuona ngati kunena kuti zinthu za violence izi akuzitengera chibwana, kuyankhula mosa zembaso yake. Ukakhala mtsogoleri wabwino umauziratu anthu ako opposition ndi mmene zinthu umazionera. Ndikutengerani kumbuyo mwansanga pang'ono anabwera masapota a Bullets kuzandinyengerera kuti ndikagwire ntchito ya Bullets. Then nauza kuti ndibwera kuzagwira ntchito chinthu chimodzi chikachitika, musiye violence. Chifukwa chonena kuti mukufuna kuti tipeze njira yopeza ndalama kumpira. Makampani amene madziwana nawo kuti ndabweretse kumpira akukana kuti abwere chifukwa chonena kuti inu mmakonda kumenya anthu, mmakonda kukhanya zinthu za anthu. Nitapereka position ngati manager mpana kuzakhala chairman wa club ichi, position yanga sina sinti. I can tell you kuti pana Bullets 3 years in a row TNM Super League kumawina kuti the most disciplined supporters. From violence kuja leadership. Meni napangira guide kuti tipange chonchi tiende. Ndikazangu kuona nopanga violence muona nopano mpaka na First Capital Bank inabwera kuzaita ndalama zambiri kupita kuti chifukwa violence kulibeko. Now the moment mwayepeka position manager ayo muita mapanga unlock anthu obwera. Mukamba timeta ambikati munthu manati foreign direct investment ingabwera kuchokera kunja. Now chomwe chitika nchona kuti kumachinga anthu amene anapanga chipongwe ya MCP mama wake anatagwidwa. Blunt aso zinachitika zina zake anthu mama wake anapeza atagwidwa. Pomwe anthu akakhala kuti achita zimenezo ndingati kumboya ku Central Region anthu akumasowa koma anthu ife tikwadziwa zithunzi zilipo ndithu. Muona ngati even amene wabaya mpeni galimoto ya parliament mwana amene nyamata amene tikundziwa alipo ndiponso amaenda ndi anduna fatabaya tsumeja galimoto mama wake anakapeza kuti ali limodzi ndi anduna ndi akufoza akumakana kunena kuti iyayi si wathu munthuyo
akozo kako chabwino so MCP kuma tsiku limene lankabaya galimoto la Eugene akwerepeta anadavala t-shirt ya MCP mama wakeso anayisonda nduna a MCP kuenda nawo limodzi nde dzulo anazapanga condemn kuti yayi a DPP njakuti ndikuona ngati kuti I think even zimene yankhula zija kuyankhula motenga violence jamwaji bwana leroli tikuchita kudziwa kunena kuti region imene anthu afuna kuti asapange campaign the central region now zinthu zonse zikumachitika president wabwera dzulo kudzapanga condemn kuti violence sili bwino koma mukazayang'ana pansi mupeza kuti chifukwa choti nakuti ambassador wa America ndandani anapita kumene kuja nkhani yeni auza ati kunena kuti ngati simupanga condemn violence ifeso support tichosa so kupanga condemn violence ino kubwera no ndi condition kuti timene zikhala choncho dziko muno now tupita ukapanga ma elections ifeyo musinapitire kaene popo kodi apa zinanya kupanga condemn violence yo kulikulu ko kapena kupereka ma instructions kuti amene wala kuisa zinthu apayi akuyeneka atengedwe kuti kumaganizo athu tunaonena kuti on top kupanga condemn which was a very good move. The next move imene wachitika ndiona kuti uyu nduyu directive kuti within 24 hours tufuna anthu onse amene apanga chipongwe pambowe they must be brought to book. Onse amene anachita chipongwe and now you find kuti anena president kuti apanga condemn violence chipwirikitsi chabwino pasoko kuti joy gamoto yakwerepeta inakabayidwa tsiku limene president analabwera ku parliament kuzayankha mafunso kule a president inabayidwa kule a president ndiye imene nimembekeza kuti imene yananena chakwera kuti ziwawa sizabwino ayikaso condition yonena kuti in 24 hours anamene anabaya gamoto yakwerepeta agwidwe akhaya atagwidwa akuyende ndosavuta chifukwa ali pa CCTV now muone no kuti zinthu zozamba kulowa nkate anayamba kumathupya mati kuopseza ma MP ndi ma MP amene anapanga target achina Sulemani Dani amawa panga intimidate ndi muganize kuti ngati amatha kubwera munthu zampanga intimidate MP ku parliament kubwera kuzabaya so munthu alobwanyi ni mpeni ku parliament pomwe parliament ndi security yopanga screening ndi muzaona kuti violence aite koma namba wambiri ujona kuti chibwana tamba kupanga za chibwana because anthu sanadziwe kuti violence imayamba bwanji imapanga chani imabala chani so ife ngati atsogoleri kuno we still believe now to know ku Southern Region whatever you do alole ni IMCP abwera zapange misonkhano kali omweyo mafuna ndingonena poera kunena kuti tikanena kuti wina chisankho sitima kandi specific kuti tufuna tiwina chisankho mwina kuti anthu ativotere kuchokera kuboma limodzi kapena chigawo chimodzi malamulo azisankho a dziko lino amapereka ufulu kwa munthu wina aliyense kandi president kandi kansala wa dera limene ndi kuti azizungulira dera pena paliponse ka MP niwo alibipa constituency yanu muli ndi ufulu kuponda pena paliponse akaka presidential candidate akuyenera kupita kwina kulikonse achabwera ali ndi ufulu ukapangisa msonkhano kumpoto kupanga uma voters pakati ndi kumwera kuno tsono zikayamba zimene zizi zomanena kuti kunoko tikutseka anthu asabwereko chimene ena akamva zimene zimadera ena kuti zinthu zake zizakhala bwanji chimene chimachitika kwambiri mwinaso atsogoleri kuti mwina tizitha kumaonekerana zonena kuti chinthu chiche chikachitika tizanena kuti paulamuliro wa Chakwera ku parliament anthu anabwera nini peni anadzabaya mapepa ndi mapezeka kuti president yo sanapange nawo zinthu zizi koma anthu amene apanga afuna kuibitsa mbiri ya bwana ya mtsogoleri that's why imafunika kuti immediately chikachitika chipangidwe condemn komanso immediately anthu amene ali pa CCTV 24 hours apolisi akwadziwa angasula amaenda wina amaenda ndanduna anaoneka kati ndi angakanika amene ndofuna so 24 hours so tikamakamba zinthu zoti tikufuna kuti ziwawa zisakhalepo tizinena kuti chimene tikuchinenacho chizikhala kuti tikutanthauza chimene chocho we must say what we mean kwambiri ifeyo ngati anthu timakhala ngati ndimapanga kwambiri ndife zinyama ndi chinyama kwambiri chimatengera actions not words so that's why mukamakula ndi mwana mwina akhala bambo nyumba muja osuta foja azimuza mwana osasute
mwana uja amanati yayi samayang'ana zimene akunena amayang'ana action. So if you say no ine ndopanga condemn violence itikhala pansi kuyang'ana kuti okay kodi itapanga action yake yomwe panga ndiyo tayi. So ukang'ana zomwe zati I think izizi zikungoyankhulidwa sizikufuna kuthandazidwa kuti zikhale mmene zinali ndizo zomvetsa chisoni kuti lero liti sipezeka kuti anthu akuopsezana inonso mbuyo muna apanga kuti so two wrongs don't make a right. So ngati awana anakwitsa that's why Yesu ananena pa Matthew 5 verse 3 tunena kuti anakunena kuti an eye for an eye kuti diso kwa diso koma ndionera kuti munthu akakupasa mbama ku manzere pasonso mbali naye kuti apereke. So we are expecting kuti achakwera ni mbusa kuti tingamayembekezere kuti zizichitika motere zizomvetsa chisoni kapena tinena kuti kwena ku MCP ku kulampena amene ali ndi mphamvu kwambiri kuposa president mene zikuonekera zimakhala ndi nthawi zambiri kaya makhala president ansambira mankhwala kaya makhala kuti akhulupirira kwambiri kamene amakhala kuti anawo akudziwa zinsinsi za bwana ndi akwaopa koma mapezeka kunena kuti pali zinthu zinadi pamba tinkafunsana ife namba kuonana panopa kuti pali zinthu zina zimachitika president sadziwa andi makhala kuti ndikacheni anthu akukambirana akumambisira kwa pali zina zonena kuti anthu ena amakhoza kukubweresera direct kuzakuza kuti president wachitika zakuti I do not think kuti incident ya ku parliament achakwera sakuidziwa anali konko so ngati zili choncho ndi kuti security intelligence yawo ikugwira ntchito yake because intelligence ya president imadziwa china chilichonse amadziwa ma details ena onena kuti inu uyu mwadziwa gani mwachedeza kuti so tinena kuti apange zinthu zonena kuti osangoyankhula koma action ikhale yoneka kuti zinachitika zolakika muona leroli azimayi DPP ma MP ananyanya ifeso ni solidarity zinapita chokhumudwitsa kwambiri kupeza kuti amene amapanga deliberative chair akazombo amati ndi he for she campaign zinazomvetsa chisoni kwambiri akwauza lazima kuti mudikire ka kwauza kuti zipitani kumene kuti he for she campaign uja muona zongoyankhula so ife timatenga action amayankhula kuti ndi he for she campaign koma action yawo yaonesa kuti he is not a he for she campaign fanga lazima yakudandaula nyumba muti kuti issue imene ipangidwe address iwo amapanga chair lero he for she campaign amene zima yanga koda kuti fani zima ili ndamya masunga muti zima ili china chilichonse kuti ukadwala tumati zima so ndi zima yakhala nyumba muja akukhala mwamantha ndi ine ndizinena kuti ndi he for she campaign zomvetsa chisoni kwambiri zachitika lero nyumba mama. Okay ndi amene vapatenena kuti because chifukwa chonena kuti chamma 2020 MCP ndi UTM panguri basi ngoti zipani zimwe zinali pangulizana zimanka zopanga kampeni MCP amaonena kuti mwina asitha mukumbukira mbuyo mumene zinali mucha sachita kubwerezanso mbiri ya MCP inali yoipa mbuyo mukhandi zambirimbiri koma zimaoneka kuti anthu anavotera paka ana ma 2000 amajani zaka zimene amaoneka kuti mwina TIS awo asintha ngeza kuti anawo wabomamu koma ndi kuti ukasodzekwa njeso ndi pamene papa tinene kuti chani sopano so kwenikweni nchakuti munthu amene azolowera amene azolowera khalidwe lina lake akhoza ndithu kubisala pa nthawi yake koma zimazaonekerabe. So mbiri ya amene chipani chimene chichakhala chikuchitira mu zaka 30 zimene analamula late Dr. Banda first president wathu tikudziwa mbiri zimene zidalipo nthawi imeneyo kufikira mu 94 muja anthu tidasintha kupeza kuti tikulowa mu democracy ndi inapatsidwa ngati kachibala zaka pafupifupi 20 chakuti wosalamuliranso MCP pano pamene apatsidwa mwayi tikuona mchitidwe ujawo ukubwereranso tinene kuti mwina basi zakwana zaka 5 zimene alamulirazi kuti sakufunanso paje pakumati ukadziwa njezi ndinazo kuti basi akutisi koma osati mwina chifukwa choti mwina zinthuzo zidakhazikika mmachitidwe ndi zikuvuta kuzichitani leni so sangathe kuzibitsa kuti zimakhala I think nthawi zambiri nkono ndikamacheza ndi anthu ndimanena kuti history osamaithawa the best teacher
tikumbukire onena kuti mu 1993 tinapita kukavota kuti panali Nyali ndi Tambala wakuda anthu anasankha Nyali. Tikachokera kumene kujako muzaonana kuti sikuti anzathuwa democracy anayilandira ndi manja awiri andi apapaso zikuchitika bwino kuti chifukwa mmene timpanga campaign 2019 tikamafotokozera kuti MCP bada kanika chikhalidwe kena kake kakale kaja sikanathe kaji ena masamana kuti ndi chipani chotani chosinthika zikuchitika bwino kuti panopa anthu akuziona noni maso kuti kodi zinkachitika and history simasintha mudzaona kuyambira mwewe kamuzwana abwerera kuna anthu amene ankayenera kulamula dziko linoli achina Masoko Chipembe okay koma atabwera kamuzukuza yankhula pa clock tower anthu ananena kuti uyu akuoneka dai ndi charisma komanso ndi wankulu mwino achinyamatano yaonera tabakhana kaya baba mudikire kaye atenge ndani awa tikabweranso mwasangasanga uzafika so nthawi imene amazapanga mgwirizano ndi UTM anazanena kuti iwe Chilima zima wose mutendere tabakhala kaya baba ndo achinyamata tasiye kaya wata and you see kuti immediately after chakolo ka president Chilima uja anamba kuma sideline the same way man apangida sideline otonichirwa kwapezera milandu kaika kundende so zinthu zizimakhala kuti ndi mmene zilili okazakhala kuti banja lina lake anthu amene momo amakonda kuzipha amakonda kupanga commit suicide imakhala kuti ndika trade ndikali mmene momo kuti basa take ndote nenda zinana kamakoza kuti mwananga akubanja ukosaka kwatire sidimazoona bwino mwana wachita magani nde mwambi umazabwera na kuti mwana akalira ntsatsi semere ndani imfotere so history ya mbuyo man is also nzobisa it's written I think it's in mabuku ina apa Dark Days ya Kamuzu and all that but you find now dzina limaipa za Kamuzu kuma zinthu zina zimachitika kama tumazenda boso iziso sinachitika ade bwana amena dzina la dinu because it's under your leadership iniyo muli mtsogolera lipipa constituency yanu ija kumachitika izi ndikuti ngati zizo sokonekera ndinuyo zikakhaso zabwino credit ziso mabula sokondaniso paiweso yes that's very important yofunika kwambiri kwa basi sokoleri yofunikira basi tuzumazitayirira sizichita bwino nde zimakhala zovuta kuti panopovota anthu adziwa timembekezana kuti mene ankabwerera MCP polonjeza nkati high five kuona kuti kodi pa high five paja chimene lero lija chasalibako dichiti mpeza kuti palibe poti ndi campaign akupita be kuti akapanga campaign kuti mavotereso another 5 years kumafosa kodi 5 years inaende kuti mfuna mudzika panga chani mboma mukati mukukhala you know so Amalawi anachenjera panopa anaona zoto tinapusa pakuti tukupita kukavota tapase mpata Malawi asankhe chimene kuti akufuna komanso dera lina lililonse aliyense apita akapanje campaign violence namba wena kale kumaye kunoko ayi samaito dikira tidikirire kale kuti munthu wa ku America abwera atiuze kuti violence ali ndi tipange condemn violence andi tichite kusinthanisa mtendere kuti violence samakhale chifake bifata landire makobisi kuti asilikali athu azikaphunzitsidwa atapereke mfundo malo motenga dzikwanje nthawi campaign makhanga pa chizungu tipati balance scorecard makhandi scorecard kuti ife tizakupangani chako so nthawi imene ibwera inoyo nde mwapita nokuti ife tinakulonjezani zakuti tapanga 1 2 3 ndanthu jama sankhano ne munatuza chakuti mwapanga chakuti munanena chakuti mwapanga chakuti sono zimene tikuona pano malo mokanena zimene zija bora imina ena jana tamangitsa chanchane anayekudaza chipani kumano iyo mvesa chisoni kwambiri ndi imene yachitika January yonena kuti awa ni civil servants mwakwezera salary nditende ndaona kuti ndi mmene zinthu zakwerera panopa moyo wavutira 20% babibi mwachita ndi mukwaletsa kuti apange sono aziphunzisi ali mgumeni no ndi mkwakha achipatala ndamata kaimirire kuti akakupangeni protective vote yanu
So pena wazanena kuti kodi makhala kuti kapena apepetulidwa ndoka zayang'ana mbongo za Bible akuti tsiku limene Mulungu anasankha David kukhala mtsogoleri ali mwana mzimu wa Mulungu udanchokera Sauli ndipo adasowa chani mtendere mwina kapena tikatengera kumaunga komano mwina panali nkhani nake amene mafuna nditaiwonjezera kuti taonani ku parliament pana akachitidwa chipongwe aja ndi aphungu oyimirira amalawi amene ali kumidzi kusonyeza kuti chipongwe chimechi chimachitikira oyimiriridwawo ndi aphunguwo kunena kwake tikakhala ngati parliament imakhala kuti ndi dziko lonse la Malawi yakumana ndinene kuti anthu akuzomba malosa onse achitidwa chipongwe ndefunso njakuti pamene tikupita kutsogoloko anthu ochitidwa chipongwewa akatopa akayamba nawonso kuti nafeso mwina tipeze njira zathu dziko ikhaya bwino anchifana ngati fera tsogoleri kuti unena panopaona kuti no tibwere yabe pamalemba Mateyu 5 kuti 38 kuti ngati wakupatsa khofi mpase mbali naye basi awine ndi iyeyo kuti amenya mbali zonse mwina adatseonere weyi chimene tingathe kubweretsa chikondi kuti tikhale chifukwa kuti Malawi ife ndi anthu oti ndiokondana kwambiri sono ndale zisapezeke kuti zitisemphanitse ayi ofunika zimenezi a president IG anthu amene amayang'anira zachitete zimenezi azione mwasankha ndipo achitepo kanthu popandapo zibweretsa mpungwe pamene tokonzekera kusankha komanso electoral commission alipitise kwambiri mabungwe a multi-party liaison committees manepo kukumana ndi stakeholders osiyanasiyana kuti nkhani ya violence iteretu tisinapite kuzisankho maziko kwambiri ndi panopo tingokumira tibwereranso gawo lino lachiwiri gawo limeneli ifuna tikambirane nkhani imene yachitika pakatipa masiku awiri atatu apitapo kumangidwa naona bogangata anatengedwa kulowera huku kupita huku ngamene machitika ndapo Yesu kuja kwa Pilato Kayafa ngati apo achisale choncho chiwewe chimenechi zatani kodi tipitika pera nkamene tikapumira pakabreak katukojepo takulandiraniso gawo lino la chiwiri program yachino tumene tikupitiriza kukambirana nkhani zosiyanasiyana nakambapo ya yazi ingoti zikwanje zimene zakhala kuonekazi ndipo tikufuna tikambirane ya pachizokunena kodi kwa arrest kumangidwa kumene kumachitikako ambapo mbuyo mu ICP inazatuka mu news kuti panopafuna kuti bayambano kutenga akulaku achipani cha DPP kandi kwajonera kuti mwina kwafuna kwakwesa mphai pazisankho zimene zikuchitikazi malinga ndi afura barometer amene afotokozera muja kuti zikuoneka ngati chipani cha DPP chimene anthu achikonda kwambiri chimene chikuina chisankho chimene chibwerachi aboma omwe afuna kuti kugwesa ulesi akuluakulu chipani cha DPP pakuamanga mamilandu osachitika bwino masiku awiri apitawo taonapo kugangata mwina mapanga folo mwini mwatsatira amene zimachitikira kuliko mtumiki munthu kumpitisa uku iyi atobwerera uku iyi wapita kwa Pilato iyi ali kwa Kayafa iyi panopo ali pakuti kena osadziwika kuti kudali kuti wakana machaji shidali pachizungu not leave much to be desired zinkhani ngati zimene zonso iniyo ngati katswiri pazachitukuko nkhani imene mwayiona bwanji mukuyitenga bwanji mukuyilandira bwanji chabwino so mwina tiyambe kuti kaya ACB kandi institution yanji yaboma imene ikugwira ntchito zosiyanasiyana kuthandizira chilungamo zonsezo ndi zabwino koma mwina tiyenanso kumaona kuti kodi ma institutions akutumikiradi mmene constitution idapatsira mphamvu kuti azigwira ntchito chifukwa boma ilipo inalowa zaka 4 ndi half pafupifupi zapitazo anthu onse amene akwa makalerowa anali malaimo muno sadachokemo sikuti adachita seek asylum kuti zaka zitatu zimunalibe anali mu UK pakubwera kumene
tikudziwa naye mulilongo momwe sono anthu adalipo ASB analipo osafufudza komanso kumachita kulengeza kuti mmezi kubwera ino tsopano ntchito ijano yayamba ndio madaba kuti kodi ma institutions athu ali independent bwinobwino kutumikiradi anthu moyenera kapena kugwiritsidwa ntchito ndi andale tsono ngati akugwiritsidwa ntchito ndi andale funso ndira kuti mbiri ngati iyi ndi yabwino bwanji olo ndiyo ipa bwanji mu climate imene ilipo panopa yoti tonse tili mood ya chisankho chimene nafe tikuona komanso amalawi ambiri akuona kuti kodi awa kwamanga anthu chifukwa cha nkhani ndi yoti certificate kayapa kapena akwamanga chifukwa choti akwaopa chifukwa choti mwina kampeni imene akuchita panopa kuchitira APM ndi chipani cha DPP ikuwaopseza ndi afuna apeze njira zowakha ngati kuachita majondo majondo mu mpira yetu amatero so izizi zikudabwitsa kuti kodi ndi chilungamo chake chenicheni kapena pali zina zake zofuna kuti achite achieve and zimenezo zili ndi tanthauzo kumbali ya chipani cha DPP ndikuganiza ngati ma members komanso akuluakulu mbali imodzi tikumayiona ngati ndi free campaign kuti aboma akuchitira campaign nangasi akuopa akwaopa nanga izi zonse zaka zonse zanali kuti pamunthu osamuopa ngati gangata sungamalimbane naye andi cheo so kuti mbena mapita naye ku court muja ine napamba account asilikali amene ndipo khangati uzijaza matchula kuti ujeni self fulfilling prophecy kuti munthu khangati akumuonetsera kuti uyuyu kutsogolo kwazakhala kuti tisamuteteza motere khangati zina zimakhaza nina kuti awatu September 17 or September 18 2025 gulu lomwe lili kuthamanga polisi lizakhaza kuthamanga naye gangana koma lizakhala kuthamanga naye mosiyana mwinaso yena bomba azakhaza kumpempha bwana chonde ife mutike nawo mekuziya nawo alawa koma kunena zona mkono nthawi zambiri mafuna kuti institution muzikhandi anthu kuti azikhandi mati institution memory cholinga azitha kukumbusani chifukwa kunakhala kuti ku MCP kuli anthu okhwima panzeru nthawi ino yoti nthawi yoti yambe kwamanga anthu si famukhangati mukumpanga market it's free kuti inu nthawi yonseyi simmadziwa zonena kuti munthu mukuti alibe certificate ya 4 akuti amanga kuti alibe certificate ya 4 kena kuzana ndiya alibe certificate sana ipeze ndondomeko yabwino bwino kuti nde imene mwaizi waliti inde we understand una kuti fight to my elections mana na police ndio anthu sangama mangidi koma try to balance kuti chimwe tikupanga apa chitu kupanga chinthu cha nzeru nthawi yake inoyi mukuthamangira chani mwachedwa ndi chani munali kuti tayo sei kuna mafusa tayo sei kuti munali kuti ro ndega ngata yaso mwana wa chibongo kwambi wangotuluka dzulo wafusa kuti masiku 4 na mangidwa kapena sugar watsika kapena chimanga ntengo watsikira kapena chimanga ntengo watsika so fazukanga ndino muthamangira kuti mungamanga munthu ndikuti economy ipanga improve olipanga again because what he is trying to say ndaona monzeru mwaye kuti mukupanga to focus pa zinthu zona lesi zikuthandiza ndi zopanda ntchito zinthu zimene zikufunika kwambiri pano kuti economy tikaipange fix bani mafuta amene zikuchitikana amafuta amene akumana nawo anthu tingapanga nawo bwanji uchi chimanga cha 110,000 pathumba chingatani osati iya chimanga cha 110,000 chifukwa timukagulisa mathumba limodzi muzikagula fertilizer nanga kodi azigadi amene alibe minda kodi akulima ndi anthu angati kodi tikapanga chiganizo tizipanga chiganizo kutengera munthu wogulitsa tasiya servant leadership ichi servant leadership inonera kuti kodi munthu wovutikitsitsa wemwe amene alibe munda amene sangathe kulima tinthandiza bwanji tingulira chimanga tingulira mpaka nani pano pa zimene zikuchitika zambano khangati kuti tikubwerera mbuyo kumaza khano kuti anthu amene samatipempha pano payambiraso kupempha khangati kuti tachulutsano umphawi pomwe ife cholinga chathu mmene timalonjeza anthu mafuna anthu akhale independent azizithandiza koma tikupanga dala kufinya chilichonse cholinga anthu akhale
opemba akuti anzathu aimcb amakhulupirira kuti akakufinyani kwambiri mukakhala opemba ndi kuti muzikhala loyo then ndofuna ndipange kuna kuti muona kuti even anthu ena ndokhumudwa fa munthu ngati mene alili gangati ali ndi gulu lambiri la anthu amene amalithandiza aku Central Region awaso kumangaso munthu awawa atifinya kale zinthu zikutivuta thandizo lopezeka ku Central Region kwathuna timani nati ndi gangata ndakukammangaso awasakuti so I think kuti anthu ena akandale pene pajaba ofuna aganize bwino anenera kukhala pansi kuganiza bwino masologist mwina sakagwisa ntchito kuti maarrest ngatawawa ndayakesi kulomita pajena pa percentage 27 muona kuti 27 ujazitsika pang'ono mwina so mkufika if they are not careful akuzofika 18% because so many people antambiri ndokwiya kwa basi zinthu zakupena pali pose moyo wafika pena pake even in my office ndimone arrest yo omanena kuti kubwera no ICB anapanga appear before our committee ndi mmene aphungu anafusa mafuso kuti ACB inali ni moto kale kuli Martha ndi ICB bankha kundizana kuti iya anthu ayamba umangidwa ayamba kumene ndeti angonena za ICB zinalowe angoyamba izura ati yamba umanga nkhani tusiti banga choncho inu munali ndi 5 years or 4 years 6 months tasasa sani 6 months 4 years 6 months tinali kuti zukanga nthawi mati bongolo amangoneka nthawi ya mvula nthawi sesa maone kuti tikuita kuchisankho ndi mukuzipanga discredit itu kwambiri you're doing the actually anakha kuti kula anthu anzeru nake kuti amene akupereka advice yabwino anakawo zoti izi timika kuti unongera mbiri yathu yoyipa kale ndikale energy yambiri mwina panopa ngati akufuna ayike kuti kodi mavuto a Malawi athana nawo bwanji koma 6 months mavuto you think mavuto mena achulukira pa ndi miyezi ya salani kuthana nawo hayi akhoza kuyesesa nangasi kwa panopa udindo akadali nawo ndiwo of course kompano tinamba vuto athana nawo bwanji chifukwa kuti poyamba maza kuzana kuti ya vuto nali covid kachiwiri akuzana kuti ya ndikubwera koko kachiwiri akuna kuti ya nkhondo ya Ukraine kachitatu kuti ADPP kwa mukayang'ana manamba asamanama mukayang'ana muona kuti anthu watu kugongola kwambiri fiscal discipline kunalibe mpaka nakubwera mzungu ya MF kauzo kuti ya bwana mukuyenda kwambiri ndikuzakhala ndi nduna mu cabinet imo yomabwera kumaza panga defend paja atamayitanizana choncho nduna mafotokoza ngani ati basa kufotokozana ngani choncho inu nali ku America koma ndinatanga kadi ya Malawi ndimati ndikaswipe ndimandre message kuti yachosamba kupata forex nangoti basi economy jeli pa pen mavuto how apanga fix banje economy 6 months sizingateke 16 trillion panopa 16 almost 4 times kuchokera pomwe na 18 point jago is not 16 18 point jago because ananena nduna amene amapanga present budget 18.9 tangia 19 18.1 if not 18.9 somewhere around there tangia 19 trillion ngongola naye pesa pa 4 trillion zakunja panopa I think kani marenga ndiwike omwe ino kuti Malawi wina aliyense 800,000 mota Malawi kumodziko mugere pa mutu iniyo mwanyamula ngongole 800,000 sono muone chochitika chonati MRA panopa itakutolera 2.2 trillion something like that koma pandrama imene MRA itatolere pandrama zimene tikuyenera kulipira ngati chiongola dzanja ngati interest yoka ndi almost 1.78 trillion kuchosera ndi imene akutolera MRA ichi pakusala almost 600 billion ikalowa kuti it means kuti ngongoleja automatically ikweraso fedeni ndi mu program amayikidwa aja ndi mayikidwa mu program kuti 5 years yose munakanika izizi ndi mukuti muzikwanisa within 6 months kuti tipite ku election zakangati kuti anthu amagona ndi angozuka kuti usaliso kudzuka sotiya kuchanya pati namundu eyo andimvera bata ndu kuti udambuye kuti simusamala kuti kuti tikumira atu azizimuka kuti
nyanja tikumira tu because kuyangana amene kukono meme kuendera kuti kodi tingayikonzeka ndikono anthu akuzanena kuti kodi bwanji tendere bwino za maresis pange ujeni kambirani mundo malizira kutakotsa zochepa then kono mafuna kuzamaliza kunena kuti nkono anthu akumazanena kuti kodi chifukwa chani tikulimbana ndi awa may try ti ndi APM tu sambaso zambirimbiri fangotenga ipi ngomuyikapo kungonena kuti ichi chili apa chimanga ichi chikuthandauzira kuti APM ndi kwinako imezili yanga ona ko umene ndi mundo malizira kuti takambira nazo nsezi yetwa makidwa aka yakuzanchana de athu akumafunsa kuti why APM chifukwa chani anthu akufuna APM pena pali posi APM brand ikumatuka pena pali posi iliyo ngati development expert APM akufunidwadi chifukwa choti anzathuwa tamva aona bamba fotokoza kuti akhala kuyuza ma excuse osiyana kuti zikuakanika chifukwa cha COVID ya Ukraine macyclone chani ndimafuna ndikukumbutseni 2014 kufika 2019 kunali macyclone ambirimbiri. I think 2016 about 170 jaguti people tidaluza mdziko muno chifukwa cha macyclone okay kwathu chile vale so zimezo mavuto amene adalipo koma APM economy imaendabe mafuta kumakhala bwinobwino 2 years wosakwera mafuta kuona kuti inflation iyi inali ma single digit mmene timatenga 2014 boma kumabwera mkati APM akulamulira we moved from double digit to single digit nkumaisiya 2019 ili about 9%. All right koma lero tukamba za 30 chakuti sijo nje bwana 26%. Yeah 26%. So it means kuti nkuluyi akuzidziwa zinthu ndithu all personality yake APM a very calm man very gentle a democrat at heart that democrat is what mwe kubusa ntaye chakunali mademo 2020 wasiya anthu atsogoli asilikali ako kupanga chilichonse a democrat at heart atalephera adangopakira kukakhala pansi mphamvu ali nazo zoti akadatha kugwiritsa ntchito mwina wo asilikali okapena ndikane chani ndi adati chitaoni amalawi samalani one day muzasankha ivo iwe zakuchitani ruhu kanzimene tikuonazi amalawi akumudzi alankhulaoka ndiyambe choncho kaye mwina bwana zili ngati kuti tili ndi munthu amene anayesedwa ndi anakanira kuti cornerstone mwala umene misiri wabana ukana kana za ukana tsopano mwala ujatungwa pangoja napanga mistake misiri anathamanga waotenga mwala uja ndi chimene chikuchitika chifukwa umazakhala mazana toke zina ndi zina zimene choncho koma bwana tiye khandi mama yes titu kuteko ti wankaka wa blade ologadi wanga ayina okhala kuti mtengo wake ndofikiri so ndiye makhala ndigadi ndicheza naye ndakhala umapereka sanzo zimenezo kuti apano patu salary yanga ndimatha kugula number 5 achimanga pano pa salary yanga ikumagula half bag ya chimanga ndiyo mwana ndiye mukayema kuti pali zizindikiro ziwiri amanena kuti ifeyo koma uyuyu yemweyu ife ndamene kuntani tikumfuna kama kuti wakula ife tifuna kuti wakule fakukulako ndi nzeru zimene kuti ikonomi chaigwire nzeru zake zili mtima zili mmene 1994 Bagiri akubwera anaza panga sonkhano uje kamera bala msibi mbane kuti Bagiri akutana akuti kana solola kandi ali wakubaye mwe wakubaye mwe chimodzimodzi Yesu baba ya Pilato anthu anena kuti mukusiya Yesu mukatenga bati tifuna ujeni andizokulazo zosamveka kodi mmene Dr. Banda amapanga contest mu 94 muja naenda chakutitu ndi amalaya satu akambe nkhani imene anthu akufunira APM ndinena kuti ukumati ukakhala panopa ukumazaona kuti khanga tutali ese ali squeezed and izizi zikupereka chiopsezo chifukwa kuti tina kati mwina kapena anthu apa Central Region aliko ndi moyo wabwino mukwapeza sonawo man ukasiya ukoko mmene anthu akukhwira
actually mwana so kuno kusauka religion unotukupwa pang'ono central region ndako nanga central region amadalira kwambiri ulimi lero mwafuso lero feteleza ba 100 akwanisa ma input tena azikwanisa mbeu lero boma ka nzeru zake kaembezi kwenda bwanji feteleza ofunika akufika lero feteleza amafunika mu December anthu akukonzekera zoti zikambe kuko ati benefit ambo peze ma beneficiaries olandira ivi kulongwe adacheva amanduza mfumu ina akuti matumba ife muzose kandira anthu 6 maso duka atenga number 6 aja kupezeka kuti dzina likumakhala noero lipipa koma ID ya lipenga takanika sokupanga imbonena kuti mwachidule chibwiri chipiti chokha kwambiri so chifanya chibwiri kiti chimenechi anthu ambiri akufuna kuti chani ndipo ndene pano kuti chuma chizayendeso bwino APM muntu mena machoka mboma anosiya ma technocrats osiyana ko basi what happened atabwerawa huyo chosa komanso musanene kusiya kokha ikono meita vuta APM anadza auza achakwera kuti I have my boys I can give them to you kuti akuthandizireni fa zikuoneka kuti zikuta nini kodi munthu dziko lake alikonde kuposa mani amene ukonda dziko anabwera kuno uzathandiza mero panga constitution pano wabwera ona kuti okay anthu anafuna kupanga za violence isaluze miyo ya Malawi ndipange step down kwa Angola kuna ajitika zimene zinachitika ku Malawi president anawina anaza uzidwalira aisu na wina tikavoteso president anawina nkumulumbilisi nkuna kuti tikavoteso anthu anakana president anakana 15 years nkhondo unaphedwa anthu 1.8 million APM atakhala pasana Saturday pass ya Angola panthameja pajamani nati ndizakhetsa mwanzi anthu amayankhula ndizakhetsa mwanzi ife batipanga mama wanati tisiye chinthu ichi mwina anthu akufuna aone kuti zikukhala bwanji so mukakhala naye muzamuona kuti kodi munthu uyu amene atipatsa kuona kangero nanga sawa achakwirana nakuti uyu ndi ngero tu mukamuyang'ana muona panopa kuna kuti even yakuona kuti chakwera akulephera APM ananena live and direct bwana kuti I've got my boys they can assist you tukupaseni our president APM bano akabamba under leadership so mutusungane kuti kupanga economy bwino ngati president wako sawa kupanga guide you can be a good economist koma ngati leadership kutunda kusiri bwino usokonekera so kuchita bwino kwa economy ndi leader kuchita udyo kwa economy ndi leadership zimanena zija kuchitika violence ya ku Malawi kuno leadership kukanika kukhale violence ku Malawi kuno kulibe leadership so leadership ndi chijose akati kutsogolera kuti kutsogolera chani yake makhaya basi ndakuthokozani kwambiri olemekezeka anoyo ikathaza mbiri makama program imodzi khatukambira ndandi kusokola kuti khatukambira nzambiri development expert Dr. Malunga ndakuthokozani all the way from Mutengani so ijini kaya kuti kubwera kuno kuti tisapange program tikhaso tikukumana kumakambirana pamene tikukonzekera zisankho koma tanenetsa pano kuti ife tikukana any form of violence kaniratu kondo simangamuzi olova mama funa zisankho zathu zikhale zabata mtendere aliyense aponde pena pali pose akapereke mfundo zake anthu asankhe mfundo osati awapeze kwacho sono mfundo zo olebye anthu amanadiye APM akhale anene mfundo ya iye tangobwera kukoleka mwendo wake uja mundu angokoleka apachiro za manjanga zindilira inu ndichifukwa chake funso lina lake anafusa na madingo mukakhala pasi muziyang'ana kwambiri kodi ndinu kapena tiyembekezere wina 1 2 mungotiuza osati mutiyankhule yani mungotilozerazo lozanizano mungoloza zimene mapanga zoti tingoona zizindikiro zotina kuti ndinolonjezedwayo akulankhula zambirimbiri Professor Lumumba kwambiri koma tione zimene wachita yes tabwino tapakakale conclude tikuthokozeni onse amene makamu kutionera pa podcast yathu ndi pa comments anu onse amene mayika ma comments amene amatithandiza kwambiri tikuthokozeni kwambiri
kachiwiri ali Biba ndi Dr. Malunga pakabwera mu program ino tikhaso tikumana kusogolo kuno zikomo kwambiri mugone bwino komanso tiyeni tizipangana participate pa nkhani za chisankhozi kuti chisankho chathu chizakhale chabata ndi mtendere. Tiyeni tipange condemn tisalolere kuti dziko lathu lino libwere kuchiwawa zokhapana zimenezo ndi primitive politics zimenezo zachikale zachimidzi zenizeni zochititsa manyazi. Anzathu maiko ambiri tipite pa Tanzania pa kutukuka kwambiri songo zaona umene zikwachesotu ku West Africa kuti kadziko kachaso kuchita bwino kwambiri kuchita bwino kwambiri kuchita bwino kumene kudziko anje alibe naso nchina amayang'ana za miyoyo yanu kusogolo atsogoleri ibwerezaso pano kunena kuti amene mumadola mapipi kuti mwina don't want to be criticized tonde chisankho chobwera chimusaime mukakhale kumidzi muzikasambisa kamaliro masogolera kumanda amene muza kuti kumapsha mtima kuti anthu akakupanga ni criticize kuti apasimukuchita kuti kupsha mtima kutenga dziko chitonde siyani politics kwa anthu odekha mtima kuti apitize kuti atokole dziko lathu lino. Zikomo kwambiri tikumanaso pa podcast ina imene kubwera posachedwa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.